Dami. Just another. It's so hard to understand.